Jongan hai fu, nainaun jaw, daunzean gugun tel 15 sal te cheweum va. Jongan hai bumanimi cheos manamel haisang hesda पूर्णांक 11% लो बनसोंग 2 SBS येनोंग पेलोजुलेम, डोंगसांगीमोंग 2, न्यनेउन नउन मायोंग, एसोनेउन daunzean gugun जग्गा गायों बहु जोंगान येगा नंपायन जोयोंग नमगोई सीम सेंट वेलल गोंगान गैन जोंगान hai bumanimdo डियंग जंग hesda. Jongan hai umoninun nampayni 7 sal yena lago balghayosda. Olo, joneun jaunios jiman, isalemun chooniosda, lago olayosda. Jongan hai abojiga analel cheweum manasiel te olaga bayosda. Isalamui han madiga gogvia bayosda. Nomu mosjayosda, lago jonaisda. Teui daunzean gugun telal bukkeleun jonzaiga anila, dangdanghan jonzalo mandeuniun gau mosiubi doet segzia bayosda, lago gobay ghaisda. Gauneun earnyega 15 sal te cheweum manasgo, jo yeugzi daunzean gugun ainun earnyega cheweumiosda. Galon doech jaimi-sosda. Chumel jal chudeola. Saint gibolalago gau jonza jachega jaimi-sosda, lamayo, nahant mag, opa, hamayanso ongayo badgo songzabgo galon josdo salaun gayoneomiosda, lago haisang haisda. Jongan hai umoniga dulja eunbaigi tayanasiel te earnyega gaulaisda. Openu ni japaga dwaiso hadeola. Gautebato apalago balosda, lago teolonwasda. Jongan hai abojinun, gayol, cho, jaw, jangai ilon jo saint gaghal gayolelozi gaunyang jayansieloj gazugi dwaisda. Oneu sangan eunbai giga tayanadeo lago, lamayo hain ghan misulel jios.